Antequera está como en una ladera que va aquí abajo hacia la vega. Que esta es la vega del río Guadalhorce. Y vemos la bandera. Pero como ahora no hace nada de viento, pues no se puede ver que tiene la bandera Antequera. No se puede ver que es la bandera. Estos tres elementos que están ahí es la bandera de Antequera. ¿Vale? La jarra, además la pueden ver muchas veces como debajo, sobre todo en la muchísimo. Luego, ¿por qué se va a hacer? Porque la entrada de la alcanza va a estar por aquí atrás. Y cada vez que... a ir hacia arriba con los pináculos, la idea era intentar acercarse lo máximo al cielo, adiós. En el Renacimiento se vuelve a patrones clásicos, arcos de medio punto y el esquema de arco triunfal que tiene esta columna de vista. Se puede ver que las tres naves están a la misma altura, se puede ver que no hay nave que cruce, ¿vale? Y además se puede ver el artesonado mudéjar. Los mudéjares eran musulmanes que se le permiten quedarse aquí y se convierten al catolicismo. Vale, que unos cuantos se quedaron en el siglo XII para intentar mejorar, o al menos comentarlo, ¿no? Ver dónde se puede sacar alguna falla, ver dónde... Por lo que me dijeron fue algo muy señalado para muchos andaluces. Frigidarium, Templarium, Caldarium. No, en serio, así. Estas son las termas romanas. Venga, házmela. Bueno, ahora te hago una sorpresa. Ponte mirando para atrás. Pero aquí luego Michael Hosky. Es la labor de investigación. Y él fue el que declaró un poco, pues... Es que la que venía delante... Yo no sé, porque estaba ahí una y le digo... Sí que traían el agua. Traían el agua. Los romanos, porque no veo aquí. Ahí están. Sí, ahí están los templos. Para y crea el estrecho de Gibraltar, va a colocar dos columnas que era el fin de la tierra. Fuera de ahí, la persona que descubre una isla, planta la bandera y empieza toda la conquista de América. Ahí va a romper la máquina. Voy a sacar a vuestro amigo. ¿Quiénes son esos dos que te has echado de amigo? Un amigo te ve aquí y tiene una nariz. El área tiene el tío. Me está mirando como la leche. Dios, no quiero que se vaya aquella mujer.